السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة لا بورصة ماروكان. اليوم غادي نعملو أول مرة إن شاء الله سي تي ام ساتيام كوموندي بالدارجة المغربية، شركة ديال النقل والميساجي. نديرو الاناليز تكنيك ديال السهم ديالها اللي كيتباع ويتشرى في لا بورصة دو كازابلانكا، وغادي نشوفو واش ابخي هاد البيريود ديال الكوفيد و ليفي على لو بري ديال لاكسيون اي تو سا، واش كاين شي اوبورتونيتي داشا في الافق ولا لا. دونك غادي نبداو نديرو التحليل. هذا الجرافيك ديال ان موا، ما درت فيه حتى شي حاجه اخرى. غادي نبدا من الاول بالطريقه ديال يعني لي كانو لي دو بري، باش نشوفوا شنو هما لي شوز اللي غيخرجوا لينا كوم سا. دونك انا عندي ديجا تشارت بري، مي غادي نبدا معكم من الاول. سيرتو الناس اللي هما باغيين يتعلموا كيفاش يديروا ان بو داناليز تكنيك لو بلي سامبل بوسيبل، با ترو d'aindicateurs, pas trop de oscillateurs, pas de Ishimoku, whatever, toutes ces affaires-là, là, on ne mettra pas ça. الحاجة الوحيدة اللي تتحكم مع البري في لا بورس سي لو بري لوي ميم. اوكي، حنا اشنو غيدير البري واشنو دار. دونك نبدا اول حاجة نشوفوا هذا هو من ما نشوفوش قبل. يعني كانت عندنا هذه لاكسيون ديال سي تي ام من 99، يعني بارمي لي بروميير اللي كانوا في لا بورس دو كازابلانكا. واحد لا بيريود كانت ان بتي بو واحد نقولوا واحد لو رانج ا لون تيرم من 99 حتى ل 2013. نقول بري شحال 14 عام. من بعد 2013 شهر 4 2013 واحد tendance haussière très disons très trop prononcée. ok. من بعد في 2000 هاد كانت واحد البيريود ديال ستاغناسيون يسي. كنا في واحد تريانجل يسي كنا كاسي بالكوفيد. اوكي، يعني on attendait يكون شي ديفلوبمون، جا الكوفيد ça a déclenché هاد la réaction اللي تنشوفو هنايا. اوكي، دونك هذا هو un petit peu le parcours ديال لاكسيون ديال سي تي ام. نبداو نديرو الاناليز ديالنا بلا ميثود ديالنا. نمشيو نشوفو هنا كان عندنا واحد triangle, mais كان عندنا هنا واحد deux top ici, le premier top, deuxième top, عندنا واحد le creux ici. On va faire un autre canal ديالنا بيناتهم. ok, هذا le premier canal. ok, وهذا نحيدو ليه الكولور. تنشوفو هنا بان لا لين ميديان ديالو كانت دارت الدور ديالها ريزيستانس سيبور بليزيور فوا. لو با ديالو يسي اون لا كاسي. رجعنا هنا بليزيور موا دابا حنا تنتريديو با لوان ديال تنفوتو تنرجعو تنفوتو تنرجعو تنفوتو تنرجعو ici aussi ici. donc c'est très valide comme canal de prix هذا. voilà. mais les temps cassés ont un canal pour faire l'objectif, prochain objectif. on va faire l'image ديال هذا الكانال هذا اللي كان عندنا. لو بروميي غادي نشوفو غادي نهودو لتحت كومسا غنكلونيها. اوكي، حنا تنشوفو هاد لا ديستانس اكزاكت ايسي. اوكي، هي هاد لا ديستانس اكزاكت ايسي اكزاكتومون لا ميم شوز. تنشوفو ملي كاسينا فين وقف لو بري، وقف في لا لين ميديان. اوكي، ça c'est la magie des canaux de prix. ok, يعني le prix في la bourse c'est pas très aléatoire, c'est pas aléatoire, c'est des choses qui se font selon une logique. ok, donc هذا اول حاجه شفنا. اوكي، ثاني حاجه هاد القناه هذا نحيدو، هذا غادي نخليو هذا ونحيدو هذا. دابا سا سبو اننا ما غاديش نحتاجو هذا. non, on va fermer ça. اوكي، دونك هذا لوبجيكتيف ما محتاجينوش دابا. خصنا نشوفو الفوق. اوكي، دونك نشوفو شنو خصنا نديرو.
اول حاجه هنا عندنا هاد le plus bas, plus haut ici, un plus bas. On va faire un autre canal ici. On va le traiter. Ok. Et on va dire ok. Ici le plus haut ici. كيف كنشوفوا ici. Bon, elle est proche. خدينا هاد لو بلو با، هاد لو بلو هو ici، هاد لو بلو با ici. درنا الكانال ديالنا تنشوفوا لو هو ديال الكانال. توجينا ديجا ici، توجينا 3 fois ici. Puis d'abord, ça se peut أننا نتوشيو في المستقبل aussi. Donc, on va faire ça plus. Ok. Donc, هذا هو الكانال ديالنا. À court terme, on a une autre oscillation ici, donc un plus bas, un plus bas plus haut, plus un sommet ici. On va faire un autre ici. Ça, c'est la géométrie ديال prix. Bon, on va les ajuster, mais le weekly, on ajuste un petit peu, ok? Donc, نحيدو هذا نديرو comme ça. Et on va lui faire trait comme ça, on va le laisser. Donc, comme ça. Donc, هذه هي la géométrie un petit peu. D'abord, à moyen terme, à long terme un petit peu, on est dans le canal baissier. À très court terme, on a fait le canal haussier à l'intérieur de le gros canal. Ok, le gros canal, voilà. On va lui faire une couleur un peu différente. Ok, هاد الكولور الصفراء هادي نقصو منها شويه باش ما تبانش لينا. Ok, donc c'est ça. عندنا دابا غادي نتراسيو شنو هما لي زون دو support et résistance les plus proches. أول حاجة نشوفو هاد النيفو هذا هنا. On l'a touché plusieurs fois. وما فتناش يعني بقينا كنتريديو جوست تحتو. هذا نيفو مهم. اوكي. لو دوزيام نيفو هو هذا اللي هنا. لو بلو هو ديال شهر 6 2020. من بعد عاوتاني عندنا هاد لو بلو با ici qui constitue تا هو un niveau très important. قبل ما نبداو نشوفو هنا الفوق هادو بعاد مي غنتراسيوهم كمان. بون هادو النيفو ديال في المانتلي. غنمشيو دابا عندنا ان بورتري كنشوفو كيفاش كاين في المانتلي. في المانتلي on voit on est toujours en tendance baissière. Donc عندنا plus haut ici, un sommet plus haut, un sommet plus bas, puis un troisième sommet plus bas ici. Et عندنا des creux, premier creux ici, deuxième creux ici plus bas. Il a cassé en bas ديال هذا, c'est sûr on continue au la tendance, mais d'abord on est en attente يعني. Mais à moyen terme on est en tendance baissière. Il a مشينا الويكلي هذا daily. C'est une action qui n'est pas très liquide, donc c'est pour ça qu'il y a beaucoup de points à faire le graphe. حنا نشوفو دابا في دونك هذا في الويكلي. حنا تنشوفو دابا ما نديروش دابا tout ce qui indicateur là, on va le laisser à la fin. Ok, donc on fera si on a besoin on va les ajouter, si on n'a pas besoin on l'ajoutera pas. كيفاش كنشوفو في الكانال ديالنا هذا. Regardez pour la ligne médiane, combien de fois il a joué un rôle soit de support ici, soit de résistance ici, et un support ici. Okay? Donc ça se voit. Ici, on a la ligne médiane, ici, quand il y a une résistance un petit peu ici. Okay? Donc le prix fin كاين دابا كاين في واحد ressemblant à un triangle haussier. Donc il a شفنا les prix كاينين هنا par rapport هاد لي من دوبي لو موا 11 ديال 2020 حتى لدابا فاحنا كنتريديو في واحد ان تريانجل اوسيي
ascendant, comme on dit. Je m'excuse, c'est pas haussier, mais ascendant. Est-ce que, donc, on est proche vraiment d'une décision? C'est pour ça que j'ai choisi CTM. Moi, je ne trouve s'il y a une cassure, n'importe lequel تجاه فغيكون واحد un action ديال le prix, c'est sûr. Donc ici, on va zoomer un peu plus, on va le voir plus, comme ça. On va le voir comme ça, au milieu. Donc ici, had niveau ADA 1731,84, 731 on va dire. À un niveau très très important là, si on le casse, 734 exactement, ok. خاصنا نكاسيو هذا النيفو هذا avec un volume subséquent, un volume طالع باش نقولوا باننا on est si on veut aller en haut, ok. Continuer probablement faire le canal هذا aussi هذا en sachant qu'il y en a plusieurs niveaux ici. عندنا le plus bas ديال هذاك الكانال الكبير اللي شفنا في الاول 721 اوكي مازال ما فتناش وعندنا 734 ici خصنا نفوتوهم. إلا فتنا هادو فلو بروشان نيفو عندنا في يعني à court terme هو 769 نشوفوا شحال بيناتهم هنايا واش سي ان نيفو كيستاهل نتريدو ولا لا. فيه ابري 4.6% يعني كوم سا brut là مازال ما شفناش un point d'entrée. Okay. Est-ce que c'est un niveau qui nécessite une prise de risque? On verra. Okay. Mais ça va dépendre le volume les radicons مع هذاك volume on va l'ajouter. Okay. Donc ici on voit que les dernières semaines me filme sur le volume ici quand même pas mal de volume ici. Ici كان واحد une poussée ici وصلنا لهذا النيفو من بعد كان un peu de volume ici وكاينش volume دابا واقفين وما كاينش un peu de volume. Ok. Si on casse ici avec un volume qui ressemble beaucoup à ça, ça serait un bon point d'entrée pour aller chercher probablement ici. Ok. Et comment on va le mesurer? Adna une façon, on va prendre le niveau qu'on casse et le plus bas اللي هو قبل منه هو هذا. Ok. Et on va mesurer la mesure هذه on va l'ajouter sur le point de ok. Ça nous donne un niveau à 15-16% ici. Donc s'il y a une cassure ici avec un bon volume, on a deux niveaux à surveiller. Le niveau d'IL 816, ça c'est un niveau déjà une résistance. Et le niveau d'IL 852, les rois aussi, c'est un niveau, on va le tracer, c'est un niveau aussi qui est une support ici, support ici, support ici. On va même le tracer jusqu'ici. Okay. Donc, les deux niveaux sont deux niveaux importants. Ce qu'on ferait, c'est à une cassure avec un volume élevé ici, on va acheter une position, puis ici, on va probablement vendre une stratégie un peu prudente, si on est prudent, dépendamment de prix qui fait on va vendre une partie, puis conserver une partie avec une protection pour aller chercher le 15%, l'autre 4% ou le 5% qui va rester ici. Okay. Donc, il y a une stratégie un petit peu de trading qu'on peut utiliser pour être un peu conservateur ou prudent, comme on dit. Donc, j'espère que c'est clair. Donc, on ne regarde pas s'il y a une cassure en bas, c'est surtout, on regarde s'il y a une cassure en haut. Okay? Donc, comme j'ai dit, on va le tracer probablement pour tracer là. Donc, une cassure ici. On va aller chercher en premier lieu ici, comme
première partie de position, puis une deuxième partie de position, c'est continuer jusqu'à ici. Donc, le scénario que je préfère voir, ok. Mais Kulchi, ça va dépendre, Kulchi, ça va dépendre à le prix lui-même. Donc, on peut pas dire que c'est ça qui va arriver. On va planifier, puis si le prix fait autre chose, on peut rien faire. Ok. Donc, il y a une vidéo de LCTM. d'abord l'analyse technique de LCTM, le scénario probable qui peut arriver. Inch'Allah, la prochaine vidéo, on va dire Mutandis. Mutandis, il y a un breakout, donc une cassure d'une résistance majeure, plus donc, et on va plus un nouveau sommet. Donc, on va l'analyser, Inch'Allah, la prochaine vidéo. Sinon, c'est l'après. Donc, la prochaine vidéo, probablement, qu'on va faire, ça va être Mutandis, ok? Donc, merci beaucoup pour votre attention, Inch'Allah. نتمنى تكون هذه الفيديو مفيدة. يعني les actions اللي ما تنهضروش عليهم بزاف بحال سي تي ام وداك الشيء راه فيهم quand même pas mal de valeur, donc on peut les regarder aussi. Donc, الناس اللي هما تانسكراو merci beaucoup, abonnez merci beaucoup. الناس اللي مازال je vous invite à le faire ان شاء الله باش لا chaîne يوصلكم منها الجديد وتكون الإفادة ان شاء الله عامة بزاف. اوكي, prenez soin de vous et bon trading ان شاء الله.